Tintagete gokwana egento gia kabere, chief mbuya mono, chief nararia asire gochia? Mbuya mono ogoteba ng'a nebirogo kwaye nkobogoria, ekoreka na omonto omuya okare. Tintagete gokwana amang'ana amange, ekiagera ntotagete Nyamira ekine koba ecounty. Gaki tintagete goteba ng'a tonye torusie Nyamira tonyere Kisii, no. Naende tobe nkomochani tobagane naende Kisii kabere, chibe isato ase amogusii ekoba buya. Resources okonyora chiakorire ki? Chiachire gocha. Ngoteba ng'a abaheshimiwa, eh nimanyete ng'a ntwa na nabasukuma igaa, rora how best you can sit down morosie Nyamira eye, na inche am ready. Nomonogeri bw'omogusii naende boigo deputy party leader ya ODM. Lakini oria ere tagotokonya. Igo igo ntagete goteba ng'a ninde tayari en nga ngaki ende yonsi morandangerie nabo nko nabo nko ntaitika ukiniita ntaitika. Abanto banto ba Nyamira amang'ana a cancer namakong'u sana, na malaika tari gocha korwa igoro ache gotokonya, lasima intwe tweke abanyene torengererie ng'aki tokomenya. Ense buna ya China life expectation ere 75 intwe tore 45. Ng'a abanto abanene kwansa abare abange kobua nonya na abake. Marogoba iga, naboria iga aria nanyora ng'a na omo MC oyomo bweka orenge iga naye bono, oyo nere ochire Israel. Nonya na Israel enyene bono iga, life expectation ya abanto baria mbamaete nki bakoria, nki bakonywa, ebuku egoteba ng'a abanto bande basirire ase eng'encho ya gokora ki? Ebituma mokoria iga iga, bionsi pi gose bikogeswa. Bianekerwa, ekero bianekeirwe, biabekwa eriogo, biabekwa egunia ime ebwate ekenyorini ekorende risakara korwa. Ordinarily kare etwaenge gosimeka ebituma, twagesa twabeka kiage, ekiage momanyete ng'aki kiarenge? Embeo buna egoaka iga, egento gekorokwa moisture, riberera, rigonya gosoka. Egento gekorokwa aflatoxin, nere ekogera ebiku ebituma biakora ki? Biagunda. Esumu embe sana, eyio yakorire abanto baito. Amatanga are gusii iga, amatanga are gusii ewiki, amange, Thursday na Friday. Yaani buna chibodi chiane 45 nkorengera ng'aki, kera ewiki matanga takobora abere. Ne chibodi 45 iga eweek gaki tobekere ense pi abanto hamsini ngokobare times 4 abanto 200 ngokora ki? Ngokobare. Omochando noro ororo na ase engencho our lifestyle lasima tonyekwanere. Eyio manya Nkisi plus 20 wards iga iga 65 igo togokwana abanto karibu 300 bagokwa omotienyi oyomo. Oborimo bwaerire, abanto mbaganeti bana barobwo bamenye, ogosaba kwane ng'aki manya amabuta ki okorugera, manya endagera ki ogokora ki, nonya ne chinyanya chinyene echi chinyanya toko tokobeka amatuko aya enyanya emenye emetienyi ebere emesa igoro, etanya kogunda. Enyanya ebwenerete ekero yatobire amatuko abere atato yagore ki? Amang'ana naro ayio, ng'okaa oratokonye, nintwe abarai, lakini naende intwe twachorirwe buna abarai, twaikire ase gete twaonchokeire twabire chinyang'au, bono ebiasara nabo ekoragera ebinto bia abanto. Mogosa gwancha, mbabe aba MCA, mbabe abajumbe, mbabe abagavana, mbabe aba women rep, biashara bia okong'ainana mbikore biakore ki? Tiga tokonye egesaku giaito. Inche ng'a nse buya. After amatanga nindigie ribaga eward ya township ero lasima toche totare eward yao leader majority eleader eward yao and other 17 wards we will walk around to make sure ng'a twa strengthened ekiama gieto kia ODM. Baba ochire AU Amang'ana ande nabo to na kera omonto nabo agoipima ebirogo bia ebi ebikoroto bia bia omogaka tata nsa oyio ore Raila Amolo Odinga. Keri kerasoe ekore ki? Gesoe. Gegoisana abeke. Eh, kagoisana tosiekerwe. Ntaete mbatebi. Ah, omwalimu tiga arare, ah, let him ah, rest in peace. Nabori iga aria. Ting'omoa monto nare nare ore amputed iga iga, okogoro ase okoboko. Ninki mwanyabanto? Mwanyabanto ne enkoro, omo eh, what do we call it? The soul. The soul.